La forma más fácil de limpiar tu estufa sin levantar polvo. La aspiradora de cenizas Top Calor está hecha para limpiar estufas, calefactores y hogares de forma segura y rápida. En Chichiralni la recomendamos especialmente para el mantenimiento fuera de temporada. Potencia ideal para cenizas finas, limpieza práctica sin levantar polvo, ayuda a mantener el equipo funcionando mejor. Limpiar bien hoy es evitar problemas mañana. Consultanos en Chichiralni Calefacción por disponibilidad y uso recomendado.